Molweni bhotani lotshani dumelang thobela sanibonani absheng lotshani camagwini thokozani izindlu ezinkulu makhosi amakhulu bayede lisedi khanya sidwasha nezidwashakazi zikaNonkwenkwezi molweni kwakhona ngale mini yanamhlanje kungomvulo andiyazi idate camagwini oyi-23 kaMeyi 2022. Thank you for tuning in once more, guys. Without wasting time, let's get on to today's video. Today, I want us to talk about, in light of the gender-based violence news we've been receiving the whole of, I think, last week, and especially the weekend. You know, it made me think, Uguti, some of us are really not aware ukuthi sometimes you know, the gender-based violence, I don't know why there is a fly that is pestering me, like just one fly. Gosh, what am I supposed to do? I can't stand flies. What was I saying? I think I've covered this topic before, ukuthi. Guys, umuthi is real. Umuthi in relationships is real. Partners using umuthi to strengthen Utando, to cast a spell on you, you know, for you to love them even more, like be crazy about them, think of no one else except them. This is real. Umuthi is real. Umuthi osetshenziswa ngabantu abafuna ubutyebi, othatha amandla kubantu ababhinqileyo. This has been talked about so many times, but I think abanye bethu tend to think intoba like it will never happen to me. Or you look at a person, you look at a gentleman, like you look at this man wearing, you know, a Gucci suit, or, you know, I don't know, ukubona uqonba you lo muntu uphangela une office eSentin Towers akawazi umthi. You don't know imoto ezimisa kwezindumba zethu. It is people working in high offices, abachwechwayo besiza bodwa, leaving their partners behind. Ngokubona ngelinye ixesha ufumanisa into yoba uthi xa umamela lo muntu le nto ayifunayo ufumanisa into yoba kune-jealousy. You understand? Le relationship say toxic kakade. Into nayo kukho abantu abangafuni ukoyiswa bona. Athi awuzibona into yoba i-competition ayimvumeli, like the balance of scales where it like is tipping onto the other side, afune ke ngokuyena i-unfair advantage yosebenzisa umthi. Ndazi noba ndiyavakala na. You know, ndithetha njengamntu nam. I'm from a relationship, by the way. I'm from a marriage that at some point was strong. I thought it was strong. I thought we could stand, you know, anything. You know, when things started happening, I didn't see it coming. But I could see how weak, we understand, it made my partner. You understand? Indaba yokuthi, you know, he felt like I could see him feeling like he's losing control over me. You understand? When I was like climbing up the career ladder, when I started earning more than him, you know, when I started having titles, you know, he had no hope of ever, you know, having in his career. He instead of aspiring, you understand, to better his life,
I saw him being in competition with me. And this is someone that was like much older than me, 9 years older than me. So by the time I started working, I had long been, you understand, his career was way, more progressive than mine. But I started catching up fast. Isibabalo, there's something people don't understand. Ikhona into ekuthiwa sisibabalo xa ubabaliwe, you understand. Eyoba wena uqalise ukuphangela kulo nyaka, ii-peers zakho ziqalise 10 years ago, uyakwazi ukuthi kanti esakho isibabalo sikuthathe sikubeke ngaphezulu. Asizude sifane singabantu. So this is something my partner missed, and I see this in a lot of relationships. Ufumanisa into yoba umuntu oyindoda ufumanisa into yoba no, umfazi wam, I'm losing control, you understand. Because I remember what would happen with me. Ndizawuthi xa ndikhubona emsebenzini ufumanisa into yoba mhlawumbi we are planning a weekend away as the office, we understand, mhlawumbi Christmas party, to enjoy ourselves after a whole year of, working hard. Owam umyeni uzaba nengxaki, afuna ukuba khona, like we must just find a way to include him, abe khona, uyayiva. And ke ngoku seyiqala ibonakala into yoba ikhona ingxaki apha kuye, because xa unabantu, because akabaqhelanga kaloku yena oocolleague bakho. So when you are amongst your colleagues, you act a different way, obviously. You are not the same person you are at home, you understand. And then he'll start having problems with you, and sometimes with your colleagues, why is so and so too close to you, you understand. I'm sure you can attest ukuthi, kuba kumdlalo officing, you have an office husband, you understand, or an office wife, you understand. That person that takes care of your lunch, you understand, your lunch needs, that makes sure that you have coffee when you want it, you understand. That will ask auntie ukuthi aklinele office yakho. Just, it's like, it's a friendship, nothing more than that. It's a friendship, but just ukuthi kube mnandi ofisini sifake ispice, you understand. We give titles or we give names to these relationships. Kuthiwe nangu umyeni wakho awumthengelanga lunch, you understand. And these things, it's not something you'll bring home, you understand. It ends in the office. But now when your partner wants to get involved, you understand, obviously he'll find things, Thixo ugqiba kwam apha, I need idum ndizodilishana nale mbudede yale mpukane, because iyandiphazamisa. And I can't stop because it's 8 minutes now, like, andikwazi ureversa and rewind. So itsho ke ngoku into iqala apho ke ngoku laa ngxaki, you understand. Umntu azibonakalise yena ucinga uba akabonwa, you understand. Laa nto, I'm sure a lot of you have read on narcissism, you understand, ukuthi ngumntu onjani, you understand. Umuntu oyi-narcissist, umuntu oyi-narcissist ngumntu ocinga uba akabonakala, akabonwa, in front of people, phakathi kwabantu, has the best behavior. Like there will be a gentleman, that person that stands up for you, and akuvulela isitulo, akuvulela icango lemoto, akuvulela umnyango xa uzawungena, you understand, when other husbands are not doing it or other partners are not doing it. Abe extra yena, we understand. But xa ninobabini, he's a different person altogether. Uyayibona laa nto leyana. So abanye ke ngoku bathi bawubona into yoba andisakwazi umcontrola ngalaa ndlela ucinga uba yena uthando lwenu, now that wena ngoku unalamagxa unawo, mhlawumbi wonyuselwe promotion, you understand, a higher salary, ingathi ngoku wena awusamhloniphi ngalaa ndlela ubumhlonipha ngayo. Andiyazi ntoni le nto sikitshintshe, like iba sengqondweni yabo, kodwa umbona into yoba it's in their mind, uyeva, azibona into yoba he needs to regain control. Kulapho ke ngoku kuphunywa kuyiwe phi, kuyiwe enyangeni.
kuyofuna ntoni? Kuzofuna intando. Ndicela intando. Umfazi wami okanye umyeni wami andisaliqondi kakuhle unyawo lakhe. Abe mna nabantu kungekho kwanto. Qha umuntu ufikeleza ingqondo zokuthini? Zokukhohlakala. Afuna into yoba ufuna ukukukhontrola ngoku, because intando, that's all it is. Indlela yokukhontrola ingqondo yomntu. Yeva? Uba mawube nguPopayi ke ngoku uzawuremote controlwa, you understand? Athi umuntu akufaka le ntando afuna ukukujonga mane ekukhangela into yoba iyasebenza na. Iqala phaa ke ngoku laa gender-based violence. Uyile enyangeni wafumana loo makhathakhathana kwathiwa uzuthi, yeva? Fike ke ngoku amane funa uyibona into yoba iyasebenza na, ufike kugragamela kungekho nto. Utesta umthi lo awufakileyo kuwo. Ufike ngelinye ixesha akuqale ngempama eyi-1 okanye aqala akutyhale, uyeva? Akubone uba uzawuthini. Umthi wakhona uyasebenza obviously ngoba wena uzawuba ngulaa mntu ucela uxolo okokoko. Njengakwile case, andifuna undibiza igama lakhe lo mntana because I feel like I think ngathi siyayi-overdowa ngoku, you understand, indaba yakhe. But uzibhaqa ungumntu ocela uxolo unnecessarily, nguwe umuntu omoshiweyo, uqhwatywe ngempama, kodwa yenziwe ijikwe ibe ngathi ngendingakuqhwabanga uba ubungathanga wathi. Fumanisa uba umuntu like is testing the boundaries all the times, shifting the goalpost all the times ukuthi how far can I go, you understand? Lo mntu strongo kangakanani. Nethi abone into yoba every time etraya akukho nto uyenzayo, kulapho ke ngoku yena kuvuka ubulwane bakhe, yeva? Almost punishing you ngoku because uyayazi akho nto uzawuyenza. Even nomnye umuntu ongaphandle ozama ukuthi get involved, there's nothing they can do because uyayazi into yoba he has control, total control over you. Total control over you. So this is part 1, guys. Ukuthi iqalaphi lento when umuthi is involved. I'm gonna come with part 2. Ndifuna uyenza series, you understand? So that sizoyitya in bite sizes, ne? All right, okay. Watch out for the next one. Thank you for now. Bye.